Nkhani yongochitika kumene kuchokera mu dziko la Democratic Republic of Congo, DRC. Kumeneko zikumveka kuti wa mtsogoleri wakale wa dziko limeneli, olemekezeka Joseph Kabila, omwe adalamula dzikoli kuchokera mu 2001 atamwalira bambo awo Laurent Desire Kabila kufikira chaka cha 2019, akuti mkulu ameneyu patakali pano khoti la asilikali, kapena kuti military court ku Congo, lalamula kuti mkuluyu aphedwe pa zifukwa zosiyanasiyana. A Kabila akhala kuimbidwa milandu yosiyanasiyana kuyambira July chaka chino, ndipo padakali pano kumene ali iwowa ndithu sizikudziwika kuti Joseph Kabila ali kuti. Ndi milandu imene amayimbidwa mkuluyu, akuti amayimbidwa mulandu ofuna kuwukira boma, pa Chingerezi timanena kuti treason, amawukiranso, komanso pali mulandu wina wokuti iwowa amakhudzidwa ndi kukonzekera kapena kuti kufuna kupanga zinthu zauchifwamba zofuna kugwetsa boma la DRC, kapena kuti involvement in an insurrection movement pa Chingerezi, komanso akuwatchaja mulandu okonzekera chiwembu, kapena kuti conspiracy, komanso mchitidwe othandizira uchigawenga, pamene mu Chingerezi timanena kuti supporting terrorism. Nde akuti mmene amayimba mulandu chonchi, ambali ya boma amafuna kuti mkuluyu aphedwe, ndipo government yakumeneko ndi khoti laganiza zokuti milandu imeneyi a Kabila adapalamuladi ndipo iwowa ayenera kuti aphedwe. Boma la ku Congo lakhala lili kuganizira Kabila kuti amakhala akugwirizana ndi boma la Rwanda komanso gulu lija lotchuka la zigawenga la M23 kuti azilanda mizinda komanso matawuni kummawa kwa dziko la Congo, kapena kuti Eastern Congo mu Chingerezi. Kuti zimenezi zidayamba mu mwezi wa January chaka chino, ndipo akhala ndithu kumeneko akumenyana ku Eastern Congo, koma a Kabila akuti nkhani zimenezi iwowa sizikuwakhudza. Mu May dzikolo lidagwirizana kuti Senate, kapena kuti Parliament yakumeneko, idagwirizana kuti a Kabila ngati mtsogoleri wakale chitetezo chawo pa milandu chichotsedwe. Mu Chingerezi imanena kuti presidential immunity, imene imapangitsa kuti munthu akakhala president kapena kuti mphungu wa nyumba ya malamulo, nthawi zina pamva kuti ayi, ali ndi immunity, sangamangidwe. Ndi zimenezo akuti a Kabila adali ndithu ndi ufulu umenewo komanso mwayi umenewo, kuti poti ngati president wakale wopuma samamangidwa kapena kuti samapita pa khoti kukayankha milandu. Koma parliament yakumeneko itaona nkhanizi zikuchitika, adagwirizana kuti ayi, privilege imeneyi pa Kabila tiyichotse ndipo a Kabila amangidwe, akalowe pabwalo. Ndekoti milandu yonse yakhala ikukambidwa, koma a Kabila akhala kuti sakuoneka kuti ali kuti patakali pano. Pa Chingerezi imene kuti tried in absentia, munthu khoti limatha kuzenga mulandu ndikupeza olakwa kapena osalakwa, koma iweyo osakapezeka mkhotimo nkhale tsiku limodzi. Koma zimenezi mu Chingerezi amene kuti tried in absentia, kapena kuti munthu uyu tamimba mulandu iyeyo kulibeko. Nde akutero ati patali pano, tisanafike April chaka chino, a Kabila amakhala kunja kwa dziko la Congo, koma mu April adapezeka kuti abwerera ku Goma, kumene gulu la zigawenga la M23 limapanga exercise control. Koma patakali pano sizikudziwika kuti Joseph Kabila ali kuti. Koma zimenezo ndi nkhani zimene zikuchoka ku Democratic Republic of Congo, kuti president wakale kumeneko wazengedwa mlandu ndipo wapezeka olakwa, ndipo chilango chake nchakuti mkuluyu aphedwe, kapena kuti faces the death penalty. Ndiye timangonena kuti kwathu kunonso ku Malawi, tikakhala m'bomamo, tikakhala anthu andale, tikakhala anthu amphamvu, chonde tizipanga zinthu zolondola, zinthu zokomera dziko la Malawi, zinthu zokomera malamulo a dziko lino, zolemekeza wina aliyense, kukana kuti pamawa boma likadzatira kuyimbani mulandu, musamadzadandaule kunena kuti imeneyi ndi witch hunting, kapena kuti ayi, akundimanga pa zifukwa za ndale. Mphamvu za mudziko lapansi ndi mphamvu zosiyirana, makamaka ngati democracy kuno kwathu ku Malawi, boma limabwera, boma limapita. A Joseph Kabila anali nthawi inake ndithu munthu wamphamvu zace, msilikali general okuti amalamula zinthu kumachitika, koma lero apezeka olakwa pa bwalo la milandu ndikuti akaphedwe. Chimodzimodzinso boma limene likupita la Malawi Congress Party, enanu mmazitengera zinthu pa mgongo, kumatenga ngati kuti dzikoli ndi lanu, ngati kuti mphamvuzo ndi zanu zamuyaya. Lerotu boma la nyuwani likhala likubwera Saturday ino pa 4 October, pamene a Peter Mutharika alumbiritsidwe, ndipo enanu mukachita tsoka mukapezeka kuti muli mkati chifukwa chakuti zinthu simunazitenge bwino, malamulo a dziko la Malawi simunalemekeze, Amalawi eni ake dziko simunapatse ulemu kuwapatsa zinthu zimene inuyo mudawalonjeza. Nde nkhani ndi imeneyo kuchokera ku Democratic Republic of Congo. Timati ikamachitika, more details tizikubweretserani pompano pa Nyasa Voice Box.